Хетӕгкаты Александры фырт Дмитрий райгуырд ими 913 азы Хуссар Ирыстоны Цъунары хъӕуы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Хӕст куы фӕци, уӕд ӕрыздӕхт Хуссар Ирыстонмӕ, Хетӕгкаты хъӕумӕ, ӕмӕ уым скъолайы куыста директорӕй. Амыдта уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Йӕ бинонты схъомыл кодта ӕртӕ лӕппуйы ӕмӕ чызг. Пенсийы ацӕуыны фӕстӕ архайдта йӕ цоты цотимӕ. Уарзта дыргъдонмӕ зилын. Амард июни 994 азы апрелы. Йӕ фыдыфыд Хетӕгкаты Александры фырт Дмитрийы тыххӕй радзурдзӕн юстицийы хистӕр уынаффӕгӕнӕг Хетӕгкаты Валерийы чызг Лианӕ, Республикӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы хайады хистӕр. Ацы аз мах нысан кӕнӕм юбилейон датӕ Стыр Фыдӕбӕстон хӕсты уӕлахизы бон. Ирыстоны бинонты хсӕн ахӕм бинонтӕ нӕй, кӕцытӕ хӕсты хайад ничи райста. Фыд, фсымӕр, лӕппу иууылдӕр хӕсыдысты. Чи хӕсты быдыры, чи та в тылу, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Ӕмӕ ӕввахс кодтой, цӕмӕй хӕст тагъддӕр фӕуа, уыцы бон ссӕуа. Фӕнды мӕ радзурын мӕн дӕр мӕ фыдыфыды тыххӕй. Хетӕгкаты Дмитрий Александры фырт райгуырдис 1913 азы Цъунары хъӕуы. Каст фӕцис астӕуккаг скъола, уым мӕстӕй та фӕцис Цхинвальский педагогический институт. Йӕхи хъӕумӕ рыздӕхтис ӕмӕ Цъунары фӕкуыста хӕсты райдианмӕ уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Афтӕмӕй ма директорӕй дӕр куыста скъолайы. Хӕст куы райдыдта, уӕдӕй цы зӕгъын хъӕуы, йе мбӕлттимӕ иуылдӕр сӕхи фӕндӕй ацыдысты хӕссынмӕ. Хӕдзары ныууагъта взонг бинойнагы ӕмӕ мӕйзыд лӕппуйы, мӕ фыды. Уый хӕссыдис Украинӕйы. Уыдис, йӕ звани уыдис рядовой, уыдис связной. Иу рӕстӕджы быдыры тохы рӕстӕджы уӕззау цӕф фӕцис ӕмӕ контузи дӕр райста. Ахӕм уавӕр йӕ фашисттӕ пълены акодтой. Иу цъус рӕстӕг фӕцис пълены мӕ йӕ йе ӕмбӕлттӕ ссӕрибар кодтой. Дарддӕр дӕр хӕссыдис стӕй семӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уый фӕстӕ рыздӕхтис хӕдзармӕ фӕстӕмӕ, йӕ куыст кодта дарддӕр Цъунары скъолайы уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕ ахуыргӕнӕгӕй, директорӕй дӕр куыста. Райгуырдис ма сын йӕ бинойнагимӕ дыууӕ лӕппумӕ иу чызг, схъомыл сӕ кодтой. Уыдис тынг хорз дада, бирӕ уарзта. Уарзта нын уырыссаг литературӕйы хабӕрттӕ, писательтӕ кӕй кой кодта, произведенитӕ нын фарста. Фӕлӕ йӕм иу хабар уыдис афтӕ, ӕмӕ ӕппындӕр никуы уарзта мӕнӕн хӕсты хъуыддӕгтӕ разырдтой, куыд хӕссыдис ӕви. Ома нӕ уарзта. Мах-иу кӕстӕртӕ куы рбамбырд стӕм, мӕ-иу нӕ дадайы куы фарстам, ома разур-ма нын хӕсты куыд уыдис, куыд хӕссыдыстут, уӕд-иу никуы-иу нын хабар кодта хӕсты хъуыддӕгтӕ. Ома кӕстӕртӕн ну, нӕ фӕндыдис мӕнӕ ӕнкъард хъуыддӕгтӕ нын дзура. Мах дӕр йӕм куы бакастыстӕм, куыд ӕрӕнкъард ис нӕ фарстаты фӕстӕ, уӕд-иу ӕй нал тыхсын кодтам. Мбӕрстам ӕй, что йын зын у уыцы хъуыддӕгтӕ ногӕй ӕрхъуыды кӕна, ногӕй сӕ дзура. Уӕлахизы бон ӕмӕ нӕ истори нӕ зӕрдыл мах дарӕм ӕмӕ дзы сӕрыстыр стӕм.